Syawal nyoe na geupeugét rapat di Denmark, di Sweden. Jadi, lôn neuk tanyong bak Teungku Hanif, di antara tokoh-tokoh pejuang Aceh Merdeka atau aktivis-aktivis Aceh Merdeka nyang na di luwa nanggroe. Teungku Mustafa, Yang Mulia, beurayeuk bacut, Teungku. Beurayeuk bacut. So, Teungku Mustafa, beurayeuk. So nyang cocok tapiléh, taangkée keu peumimpin geutanyoe untuk keusinambungan peujuangan geutanyoe. Nyan meunan. Leubeh kurang lôn keuh. Nyan saboh, Teungku Hanif. Teungku Mustafa. Mungkin na meukopi, Teungku Hanif, jeuet neujaweueb. Su dari Teungku Mustafa. Oh, jroh, terima kasih. Lakée meu'ah tanyoe kan, lôn peugah abang ngon mi, ya. Ci neuulang balik, lakée meu'ah balik that. Kon hana lôn nyan, jeuet. Ci neuulang balik. Ya, neuulang balik, Teungku Mustafa. Meunoe Teungku Hanif, lôn na lôn tanyong. Lôn neuk teumanyong, nyoe neupeugah droeneuh meunoe, berarti dalam buleuen Syawal ukeue nyoe akan na neupeugét lé ureuëng droeneuh nyang na di luwa, lé tokoh-tokoh peujuang untuk geupeugét rundingan atau musyawarah atau rapat di Denmark. Jadi, mestilah tokoh-tokoh nyan geumeusapat mandum di Denmark. Jadi, di antara tokoh nyan toh nyang cocok untuk neuangkée keu sidroe peumimpin geutanyoe, yaitu walaupun untuk pimpin-pimpin mandum-mandum hon nyang na, leubeh kureueng lagée posisi Teungku Muhammad Hasan di Tiro, nyang jeuet taikuti, nyang bi peunutoh masa depan nanggroe Aceh Darussalam. Nyan meunan Teungku peutanyaan. Jroh, terima kasih. Gét Teungku Klinik, cok aju bèe, that droe jok mi lom. Gét, lakée meu'ah bunoe, hana paih lôn deungoe jih, payah su geuteuk supaya leubeh jeulaih bèk teuju salah. Gét, nyang phon, peukara Teungku Syeki dah bacut walaupun hana geupeugah, berarti lagée apa bunoe ka geuceurita, adakah hana tapeugah sapeue. Jadi, nyoe kon ceurita lôn, ceurita daripada Teungku, peue, pendakwah ureuëng Tangah Aceh nyang geujak padum-padum goe keunoe Denmark, arti jih kon ngon nyang tadi, tuka-tuka. Teungku Yusri Putéh ka lheueh geujak, ya, ikheun Teungku Si Kaméng nyang nyan kan. Maksudnya, padum-padum droe lah, hai, peugah droe kan. Di, ya, nyang di Lhokseumawe, ya. Alo Awi. Alo Awi, ya. Alo Awi. Singkat cerita, nyang peutrang lôn peugah. Watée geuék pesawat hai dari, mungkin dari Aceh, u Medan, atawa ho nyan mungkin na geuék lah. Jadi, geuék pesawat dari Indonesia arah u luwa, nyoe pesawat Indonesia peugah. Ituléh nan, hai bi, peue kan, inti jih hai bi cu barang-barang lam kapai. Nyan nan peurati uroe nyan tuléh di keue padu. Ha, hanjeuet cok lah barang-barang kapai. Jadi, teuga-ék pesawat arah pesawat gob keunoe luwa nyan hana ituléh peukara ceumeucu nyan. Aléh peue memang nanggroe jih, memang nanggroe ceumeucu, maka jih tuléh ju dalam kapai ceumeucu. Nyang beutôi ureuëng lam muphom pun lôn peugah kan. Jadi bak gob hana, nyang peugah peue, yue baca na keureutah inan, apabila na keujadian kapai ureuëng gampông, teuk ka teutu'oh, cara peue kheun, cara peunapasan, cara treun, kan. Apabila ka meukarat dah. Tapi nyang peugah nyoe bèk kacu-cu barang, apabila kacu pun denda, nyan nyang peugah kapai gob. Jadi, watèe ijak ureuëng gob ié kapai Indonesia, teupeue ju, nyoe nanggroe ceumeucu, berarti dalam kapai tuléh meunan. Meudeh, ada jeuet. Walaupun nanggroe nyan ceumeucu dari pusat sampai u yup, artinya bèk lé kapai teupeue that berarti lé gob nyang ék kapai nyan kan. Memang kapai awak ceumeucu, nyan pike kan. Nyan saboh nyang tapeuduk sampéng. Jadi peukara nyang droen cakap bunoe nyoe, akhé lheueh raya. Nyoe kan di Denmark. Mungkin nyang lôn peugah bunoe nyan cerita 2012, peugah rapat sigom donya Denmark. Ha, nah. Oh, nyan dah peugah lom. Kan nyan usaha meusaboh kan dengan cara rapat. Ha, nyang lôn peugah nyoe, nyang lôn teupeue di Norwegia, di Stavanger, akhé buleuen peuet, nyan mantong suasana raya. Nyan jeuet tapeugah rapat, jeuet tapeugah silaturahmi, jeuet tapeugah silaturahim, jeuet tapeugah halal bihalal. Ya ka teuntèe, tingkat nam teumantong nyoe tapeugah peukara Aceh. Apalagi na taduek meusiploh, nyang teuka dari nanggroe nyoe, nyang nanggroe jih, nyang kadang teuka dari mandum ulèe-ulèe hon atawa paleng kureueng perwakilan daripada ulèe hon. Nyoe kon gèt nyoe. Teuma meunyoe hana geuteuka, soe ék tanggong jaweueb? Hai ék tanggong jaweueb, mantong hai ék tanggong jaweueb. Hai peukara gob hana jak, meunan ék. Gob hana pajoh bu, sakét pruet, ka tanyong bak lôn. Hai ék lôn tanggong jaweueb lôn tanyong. Teuma lôn peugah kali ukeue pajoh bu, sakét pruet, ka nyan sagai. Ya, lôn pike nyang keu nyan, misalnya nyang droeneuh muphom nyang keu di Norwegia, biasalah. Di Norwegia, akhé buleuen 4 nyang keu ikheun uroe Jumat, Sabtu, Minggu, bak salah lôn lhèe uroe. Nyan teulapeh lé bèk manyang that. Terima kasih. Ka, meunoe Teungku Ani nyang peurtanyaan lôn. Berarti di antara tokoh-tokoh nyan soe nyang cocok tapiléh taangkée untuk memimpin tampuk pimpinan bagi kelangsungan perjuangan. Ya. Jroh, nyan tuwo lôn jaweueb nyan apa tu? Meuseubab lôn, nyoe teupulang bak ureueng Aceh. Nyang teupeugah ureueng Aceh, droeneuh lôn. Meuseu tapeusapa ureueng Aceh na luwa nanggroe, na dalam nanggroe, ramé nyang di dalam nanggroe. Ya, meuseu tapeugah na padum milion takai luwa, tapi le ureueng Aceh di Aceh. Teuma soe nyan, lôn nyan hana, no comment, kiban keu dah. Hana jaweueb. Hana jaweueb. Sebab meunoe Teungku, baroesa nyang ka lheueh jitakalon bak media kan. Nyang awai-awai that uroe nyan, di Yusra Habib ka geuangkée droe geuh seulaku Perdana Menteri. Ka lheueh, ka saboh tahap lheueh. Nyang keudua lheueh nyan geubeudôh organisasi Gurée Rahman. Jadi geubeudôh geuh nyan diangkée Gurée Rahman keu meuntroe nanggroe. Berarti posisi meuntroe lé. Berarti pada jieu lé rakyat, lé bansa Aceh. Berarti dua boh meuntroe. Ka meunan. Jadi, nyang keu nyan jeuet keu mumang jinoe ureueng Aceh. Ureueng terutama nyang na di nanggroe. Nyang meunan. Jadi, kiban solusi nyan bak ureueng-ureueng droe nyang na di luwa. Supaya Jroh Teungku Mustafa, mungkin kah nyan muwoe lagèe Teungku Singa Pasè peugah, ka muwoe ka mulang bak sot. Kok hék di dalam jaga, ka beutôi mulang bak sot. Karena pertanyaan nyang sungguh nyan meunoe mungkin dari peugah cit. Tidak, Yang Mulia Teungku Mustafa mungkin kalau waktu, mungkin meunyoe memang na jaweueb di kami, jaweueb memang. Jroh. Ai, lôn pih hana deungoe bunoe. Nyang keu, kubar. Lôn pike lôn, nyoe salah tapeugah, ampah inti kan. Leubeh-leubeh roh meupeugah salah keu ureueng droe, teuma roh keu musoh. Dua lhèe goe takuadrat tapeugah salah, pih hana peukara. Nyoe lôn hana lôn sikapi nyan, arti jih meunoe. Meuseu memang wih hadras, nyoe contoh, na dua boh toh. Jadi mesti tuah piléh saboh. Arti jih han jeuet piléh mandua dan han jeuet hana piléh mandua. Arti jih han jeuet golput lah kan. Nyoe mantong cara jih nyang beutôi kiban. Ya, watèe suasana, peue kheun, acara nyan teujadi, ya, acara nyan. Kiban lôn beutôi cuba lôn komen nyan. Lôn pike lôn meusti na 500 boh hana buet, hana arti. Nyoe gasa bacut lôn peugah. Keupeue teuma gah bibir raya tapeugah, tapéh tambu inoe, tapéh tambu idéh. Teunyata mantong rayeuk su tambu meulasah tanyoe. Dan di tapéh teuka ureueng gampông, kana geuteupeue meulasah gampông. Nyoe tapéh tambu tanyoe idéh Jakarta. Nyang troh keu awak inan nyoe haba miseue lah tapeugah. Jadi, an seutôt jih hana peureulèe beda peugah lôn nyoe, nyoe, nyoe. Kon nyan uroe nyoe seutôt jih. Buet nyang beutôi nyang peunteng that uroe nyoe. Jadi, lôn pike lagèe nyan mantong. Meuseu wih-wih that nyan kiban dah. Na pokoknya seumayang istikharah. Katanya, "Nyoe lôn payah piléh saboh, entah saboh." Meunan ju. Oh, nyan kalon-kalon, deh tanyong, kan? Ham terus tanyong bak lôn, enteuk lôn jaweueb nyoe, hana paih keudeh, jaweueb jih, hana paih keunoe, kan? Talok mantong sok-sok peumimpin. Kiban syarat-syarat jeuet keu peumimpin. Kiban cara pemilihan secara dalam Islam. Meunan mantong neukalon. Toh, sesuai dan kalon droe. Nyang na, hana tapeugah leungkap mandum, mungkin hana geutanyoe na leungkap mandum, ya kan? Tapi paling kureueng, meuteuna tujoh boh syarat, na itamong bak dua boh nyan, nyang saboh peuet, nyang saboh lhèe. Neucok nyang peuet. Neukeubah nyang lhèe. Memang suah neupiléh beuna saboh. Lôn pikir lagèe nyan mantong lam peukara nyan. Terima kasih. Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.